ndumiwe. Wakiwa kwanza nyinshi mede ngo tugende bavumbuye nahibuka na gato na hari kare anyikausha. Bobo ko utayisa gute mbega? Bakonza nyinshi mede tugende ndazi ko mu mukumbuye Sauda tugende tumurabe. Ujeje si Sauda man. Hello bakonzi banyinshi media kuri microphone mukumana nice behind camera mukumana Bobo. So guys ndati muri mwana mpemwe ati nice tukene makuru ya Sauda Sheto tukene makuru ya mama wa Kalai TV. Leo no musi navyo tikunzogenda kumutemberera nagiye ahabona ndi wabo ino mu buterera ariko hariko harancanga sinzi karaha sinzi kari hariya ariko ndahamenya nta muntu akara uri mu gisagara. So Bobo kumana nanje tugende tumurabe Sauda. Mama bite ni sawa ndakubaze. Yego Uramutse nka Sauda. Oya. Uzibasi nk'ahantu ubwo ati araba kuko je hancanze ubwa mbere nari nahaje ariko unomse byancanze. Nibazane hari imbere gatoya. Merci mama wanje. Nani hitubandanye ndazi yuko nta muntu atakara ari mu gisagara tugende tumurabe Sauda. Bobo nabakunze nyinshi media gumana natwe ariko ko ba Sauda kari habi Imana. Kwa Sauda kari habi gusa ndazi yuko ndaza kumubona Sauda Sheto naye nasize ngo ati yuko nzomugenda ndamutemberere Sauda mpaka ashitse yiwabo. Naye navuze ati ngo namaze kuhibagira ariko ndajayo tu kandi ndahamenye. Ndakubaje bite Nsa uramutse Sauda? Nazimiye cyane. Oya gusa ndazi ahantu aha naba ndahagenda tu mpaka ndahamenye. Webo baharu ndahasimba gute n'ubu byibuhe man. Gusa nta na kimwe ndazi ko ngenda ko ba Sauda mpaka ndahabona. Ngo mama wakamwe niwambye ati nice genda umurabe Sauda. Ubu niho ngiye ngende ndamurabe tumubaze ameriwe gute ubameze fresh tumve ko yosubira no ku kazi asubira ze gukora. Gusa navuga mu buterere ni habi kabisa. We Bobo nyaruka man. Gusa hano hariko harancanga. Hasi kuma yarara Bobo. Rega tugereje ndazi ko nza kamwe niwambye ati nice genda umurabe Sauda. Ubu niho ngiye ngende ndamurabe tumubaze ameriwe gute ubameze fresh tumve ko yosubira no ku kazi asubira ze gukora. Gusa navuga mu buterere ni habi kabisa. We Bobo nyaruka man. Hasi kuma yarara Bobo. Rega tugereje ndazi ko nza kuhamenya tu. Anchanze guys. Bakoze nyinshi meda ubundi mu buterere na bati ko ngiye kumuraba Sauda ariko ko ndahaheruka kera ubu hariko arancenga ko ba Sauda simbona hana yari. Ubu tubigenze gute tubyihode cyane. Tugende basi kuko tamaze gushika muri location tugenda uko nyine tutamurabye n'umuntu tugiye kuraba ayo n'amakosa. Nyamba twakati yaha nyamba Bobo nyibutsa basi man. Twakati ino cyane. Wakiwa kwanza nyinshi mede ngo tugende bavumbuye nahibuka na gato na hari kare anyikausha. Bobo ko utayisa gute mbega? Bakonza nyinshi mede tugende ndazi ko mu mukumbuye Sauda tugende tumurabe. Ujeje si Sauda man. Unomsi ni surprise isumuvumburo. Naenzi ngo ni Sauda. Gusaba gusaba kuzayisha bedagumana nanje ndazi ko ba Sauda ndahamenya. Unomsi sumuvumburo ni surprise. Bobo ni hema kenda habonye ntajya kujya bwa Bobo tugenze. Bakoze nyisho damugumane natwe barantumye mugiye ati nice ndakeneye makuru ya Sauda Sheto genda wenyene umwisangire. Kuyo portail ya rouge niho bavuga ati yuko niho Sauda ari. Reka tugende tumenye yuko Sauda ari mubiki bameze gute bakoze nyisho dagumana nanje.
iyo usumo si ibintu bitwa umuvumburo wanda ngukuta surprise kumana nanje ariko mana haba hano habi kumana nanje INYISHU zikavuge cyane abakunzi INYISHU media ndikunda dodora mbona atari mwe yugurura abakoze haruguru bobo ninjira winjira uranyumviriza ninjira winjira ni surprise simuvumbo Iko bobo wamenga nta numwe ahari abakunzi INYISHU media ariko reka tukubite surprise umuntu abakunzi INYISHU media Yagda Sauda si hari Sauda na once wewe mama wanka uri mama naisha ashaenda uri ndiye mwanamke yuko gana yeye naisha uri mwemba mama yote na watoto zake wadogo aitokea siku gani yavuye kuva jana wewe mwanamke wala nimefika hapa mimi naona hayupo panamaliza masiku hayupo mimi naona mama yake tu sinambi hivi ndio kwa singo tena ugu alikuwa hospitali ama ni uongo ala shamenta kwa nimekudanganya okay sawa sana so kwanza INYISHU media yuko twagiye wabona Sauda ahana bangaha bobo cenga kwa filme neza batubwiye ati ngo si hari sinzi ko ari miteto y'abakalati baduwesha ati ngo Sauda ngo aragwaye ngo ari mu bitaro uko hana kuno mwanya si hari n'umutsipe bwati barabana muri portail atubwiye ati yuko amazimisi Sauda yaragiye atabangaha rero ni kihishije inyuma kwa bwati ngo Sauda ngo aragwaye ngo ari mu bitaro bamuhaisha no ni ukweli au sio ukweli mwanamke ati nice wabaye dada suto agenda umurabe Sauda ntumuvumbure kubita surprise ugende yo urabe yuko ibyo binavuga ati yuko ari ibyo ariko urabona yuko tugiye iwabo uwo muntu avuga ati barabana avuga ati yuko amazimisi atawuhari sindo naambia sasa ukweli mimi nakwambia mimi namaliza maza yake ndo mwenye iko hapa sasa huyo mtoto wake mwenye kuna simama mwanamke mimi sijawahi muona hapa Sauda manaka umjui simjui mwanamke hivi mwembamba mwekunda yeah ala sijawahi hata kumuona kana yeye ni mtoto wake mimi siwezi kujua kwa jua mimi mwenyewe sasa wewe hapa unaishi unahamia hivi karibuni ama una mamiezi naeneza kama inga mbili maana kingaliwa mpya hata kingaliwa mpya mtu ambaye mnaishi naye hivi mna nani hii pako sinaweza kuna mjua Sauda umujui kakangu urambeshe mari nabanda kubeshe urambeshe je ndabizi kubeshe abana bato hivi wa Sauda basi leo jinani tulia kwanza unalisikia ndio mara kwanza kwa jamii sindagi hapo nakuaga niko zangu kazini unatumika ni Egerashika David muri private ariko murabyumva yuko bwati yuko Sauda nabanga hatabanga Sauda abahehe so bakuza INYISHU David nishako dadasuto bazomhoro busa batazomishano ubu Sauda bwati yuko ntabanga kwa mama wiwe bavuga mama umutipa bwati yuko mbona mama wiwe gusa so bakuza INYISHU bakunda cyane reka dusohoke nzobaza n'izindi nkuru after